Modernité, modernité, modernité. À travers les cris, les huées, l'impudeur des prostituées resplendit dans l'éternité. Comme autant de roses mousseuses, les folles jupes des danseuses, étoiles des ciels étoilés, on doit, leurs crins d'or emmêlés, aux roses perruques fantasques, des clowns au long rictus de masques, dont les méplats enfarinés ont un papillon sur le nez. Modernité, modernité. Sous l'éclatant maillot de soie, mettant les yeux de femme en joie, les reins vigoureux des lutteurs confondent leurs âcres senteurs avec les parfums de vanille, montant des saignes de la fille qui songe, accoudant au rebord, des loges son bras cerclé d'or. Modernité, modernité. À travers les cris, les huées, l'impudeur des prostituées resplendit dans l'éternité. Triomphant d'être enfin nu, surgissez, épaules connues, sous le blême et limpide éclair, des joyaux, et vous, fleurs de chair, gonzesses au gros chignon rouge, qui dansez dans l'ombre des bouges, aux bras suants des gars nerveux, éparpillez vos clairs cheveux. Allumez le ciel qui s'enflamme, emplissez-le de chair de femme, soyez les astres et l'enfer, les firmaments des nuits d'hiver, et du coin de vos genoux roses, montrez dans d'énervantes poses, foyer du désir qui mord, débouchez le fils de l'or. Modernité, modernité. À travers les cris, les huées, l'impudeur des prostituées resplendit dans l'éternité. Auprès de vos amants en blouse, dont les copailles sont jalouses, de Saint-Lazare aux abattoirs, fleurissez, roses des trottoirs, et filles de luxe ou faunesse, marchandant ferme vos jeunesses, aux vieux qu'a grisé votre odeur, enthousiasmés par rire odeur. Modernité, modernité. Roulant de chute en culbute, des hauteurs de Montmartre au but, Chaumont où dorment les voyous, au redevant de vos crins roux, faites tourner l'aile squelette du vieux moulin de la galette, tombeau de vos virginités. Et, rieuse modernité, sous vos rapides pirouettes, balayant, vague silhouette, le groom en culotte de peau, le vieux monsieur en chapeau, gris souris des Champs-Élysées, le nez rose et poudrerisé, passez, trombe et troupeau vainqueur, sur le fumier de notre cœur. Modernité, modernité, à travers les cris, les huées, l'impudeur des prostituées, resplendit dans l'éternité. Figurante, avec des poses attirantes, mêlées au ton criard des ors, resplendit au fond des décors la nudité des figurantes. Les vieux messieurs aux mains errantes serrent leurs voisines plus fort, quand sur le truc au lin fort passent les robes transparentes. Et les tuniques enivrantes de peau d'âne et d'excelsior, sertissant au fond du décor la nudité des figurantes. Les serrures récalcitrantes des plus célèbres coffres-forts ont des bâillements de trésors devant leur mine implorante. Et dans des poses attirantes, mêlent au ton criard des ors, la grasse faire de leur corps, d'autant de chutes fondérantes, aux machinistes de décor, amants aimés des figurantes. Oiseaux d'hiver,
Les beaux retours des bois sont les retours d'automne. Quand, grelottant d'avance au premier froid d'hiver, les belles au nez rose, aux fins cheveux d'or clair, descendent l'avenue au grand trot monotone. Dans leurs chevaux anglais, un flux de vétiver monte des peaux de loutre, où leur beauté frissonne, et les morts nickelés, la gourmette qui sonne, bruit, vitesse et clarté, les names d'un éclair. Parfois sort leurs genoux une feuille fanée, tourbillonne, et, pensive, entreouvrant ses yeux lourds, peut-être qu'elle songe aux défuntes amours. Non pas, chacune songe aux notes de l'année, à monsieur Malentrain, endetté, sans débours, et chacune regrette et l'empire et les cours. Princesse, les journaux du matin ont appris la nouvelle. Princesse russe et noble à plus de 20 quartiers. Cette sœur de duchesse, altière au plus altier, débute à la Scala, vengeance des donzelles, qui de son nom de femme autrefois riche et belle, bat monnaie et, foulant les préjugés aux pieds, vend, fille de boyard, à nous, fils des mutiers, ses aïeux, et cela pour une bagatelle. 600 louis que le duc, en maladroit qu'il est, refuse de payer. Soit, ma vengeance est prête. Vous prendrez un amant. Mais l'amant, s'il vous plaît. Le public. Et d'avance amortissant la dette, le grand nom des aïeux, lui, ce soir en vedette, sur l'affiche. Et la presse apprête son sifflet. Voleuse. On ne les verra plus. Elle ni les frôleuses, traînent de satin blanc ni les fins tissus d'or, dont la mère et la fille ornaient hier encore les balles du président, car ce sont deux voleuses. Le père ayant été chirurgien-major dans l'armée, on a fait au nom la faveur rare de ne pas envoyer la fille à Saint-Lazare et la mère au dépôt. Et c'est peut-être un tort, car la mère aujourd'hui va aux frais de la fille, horizontale hausse au feutre empanaché, et qui ne vole plus sa robe au bon marché. Ce qu'on vole aujourd'hui, c'est le fils de famille, c'est le mari galant à sa femme arrachée, car c'est sa nudité charmante qui l'habille. Abandonné. Parmi les gros de Tours et les Valenciennes, affaissés au milieu de coussins de velours, Gladia, vieille belle aux traits bouffis et lourds, rumine avec ennui les voluptés anciennes. Riche et noble et parmi les plus patriciennes, elle a connu jadis de superbes amours. Mais ces vieux désirs, les hommes restent sourds. Aujourd'hui, leurs ardeurs ne veulent plus des siennes. C'est en vain qu'au milieu des parfums énervants, combinant et les phares et les peignoirs savants, elle attend du hasard la volupté suprême d'être encore possédée. Hommage décevant. Ses invités corrects baisent tous sa main blême et la respectent trop pour aller plus avant.
Étoile, avec des corsets plans et fins de libellule, tout le corps de balai, craintif et palpitant, attend, les reins cambrés, derrière un grand portant, le lever du rideau, léger comme des bulles, les tissus transparents sous les jupes de tulle, plaqués sur les rondeurs du maillot éclatant, s'entrebâillent, emplis d'un inconnu tentant, comme une étoile rose au fond des crépuscules. Les chignons allumés, comme autant de points d'or, se détachent en clair sur le bleu du décor. Déjà le lourd rideau se lève avec un râle, et les gilets en cœur, clairsemés dans la salle, brusquement redressés sous le rude qui les mord, serrent d'instant les dents sous leurs moustaches pâles. Débutante. Oui, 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 chantent des voix lointaines. Oui, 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 répondent les bassons. Plaque de second commence et dans les bleus frissons d'étoiles, simulant un bois sacré d'Athènes. Parmi le frais laurier rose et les marjolaines, Titania la blonde et les folles chansons, des gais lutins, rôdeurs familiers des buissons, s'éveillent, emplissant l'air de leur turlutaine. Sous ces gazes d'argent, Titania le fait, songe à sa renommée, à l'aurore étouffée. Si, sage et vierge encore, elle n'est pas ce soir. D'abord au grand critique assis là pour la voir, ensuite au directeur, enfin, sanglant trophée, à l'auteur, et le temps lui manque. Ô désespoir! Amour pur, elle est rousse, un peu maigre, un glauque cafetan vert, ou rempli moire et d'ombre, ainsi qu'une eau dormante, de sa cheville grêle à sa nuque charmante. Suaire étroit, les trains, à l'aisselle entr'ouverts. Dans la fraîche harmonie adoucie et calmante, des peupliers feuillus, dressés sur un ciel clair, pieds nus dans l'herbe haute, ils posent en plein air, devant l'heureux rapin qui la croit son amante. L'homme est joyeux, ravi, l'ombre d'un vieux bouleau la baigne en avivant le rose de sa peau. Elle songe à Montmartre, sous le froid qui tue, chétive, en waterproof, en souliers prenant l'eau. Elle faisait le quart, adorée et battue par la terreur d'Ivry, rouquin dit Bonnetou. Coquine, avec des gestes de coquine, petite femme des bars, verse au snob des boulevards, des poisons verts dans des chopines. En jersey collant, en basquine, de grands yeux fous, comme hagards, sous des frisons d'or clair et pâle, ce sont les sveltes harlequines. Des longs pierrots en habits noirs, qu'avec des gestes de coquine, ces chattes blanches et taquines, attirent près de leur comptoir. Leurs mains perversement câlines
en servant d'heureux hasard, et leurs bouches rouges de phare ont des paroles si félines, qu'on est fou de ces libertines qui, raillant dans le chaud boudoir, l'entreteneur en habit noir, une fois seules, les coquines s'entrebaisent en colombine, les seins nus devant leur miroir. Mondain, charmant, en habit rouge et le clair bas de soie, bien tiré, le vicomte, à sa glace attardée, sourit et l'œil brillant, légèrement fardé, tant sous le gilet blanc l'épais plastron qui ploie. Héros, il met ce soir le Royal Club en joie, car Gom m'a trahi le secret demandé, et chacun sait ici qu'au souper commandé, chez Bignon cette nuit, s'offrant vivante proie, la belle Madame Hearns, la femme du banquier, pour lui plaire habillée en garçon pâtissier, servira le dessert, un caprice du maître. Et lui, qui c'est la dame amoureuse alliée, vient d'écrire au mari: veuillez faire remettre 500 louis au porteur et garder à souper. C'est une Madame Hearns qui va se compromettre. Pieds nus sur le bord du tube, où gît l'éponge, debout, son torse blanc drapé dans un peignoir, Gaston d'Arblois s'oublie à palper au fermoir les grains de sa maîtresse Holy Days. Il songe qu'il en est à son dernier mensonge, qu'il est fini, vidé, trop lâche pour vouloir tenter encore la chance, et que dans son ciel noir, seul astre de salut, l'écrin tentant s'allonge. Voleur. Elle, après tout, l'a-t-elle laissé voler. Jeune, beau, riche et noble, et blond comme le blé, cette femme a tout pris. Santé, force et jeunesse. La carte biseautée et le collier pipé. Se valent en honneur et, jusqu'à l'ordre du paix, il dupera, le drôle, à son tour la drôlesse, et l'écrin entrouvert roule à ses pieds. Tombait, et la belle, en entrant rose et poudrerisée, sourit et, le fixant de son regard mauvais, vendu, et comme il tremble, « Eh oui, je le savais », dit-elle en ramassant la monture brisée. « J'ai liquidé, tu sais, la femme Saint-Gervais, où nous avons passé l'été dans la rosée, et le foin, qu'on ait fait l'achat, bien avisé, puisque, sans mon notaire, ami, tu me volais. » Cette femme, il la hait, lourde, épaisse et commune, le trompant avec tous, même avec son valet, son groom, et l'écrasant, lui, maigre et gringalet, sa grosse beauté de forte fille brune. Il sait jusqu'au surnom, le baron clair de lune, qu'elle lui décerne, elle lui chétifie les, elle, dont la main rouge a tenu le balai. Et cependant pour elle, il mange sa fortune. C'est que, faible et trahé par un sang trop ancien, l'homme, en lui réputé don Juan ivoirien, dangereux au mari et cher aux grandes dames, sait qu'épuisé de vie s'il ne peut plus rien,
Rien, malgré sa main fébrile et son regard de flamme. Et cette fille aux bras épais, qui le sait bien, lâchée, irait compter demain son cas aux femmes. Danseuse, délicat, mince et grave, au front une topaze, rose entre trois rubis, s'étoilant sur la peau. Le petit tuc est là, sous son frêle oripeau de danseuse, émergeant d'une écume de gaz. La boutonnière en fleurs, habit noir, le chapeau, claque au bras, la gommelle au premier rang s'écrase. Tandis qu'au fond du hall, la livrée en extase attend, les yeux béants, le lever du rideau. Et la frêle danseuse adorable entre en danse. Sa taille plie, ondule, et son pied en cadence retombe sur la pointe. Elle agite la main, comme appelant dans l'ombre une morte invisible. Et les rouges rubis semblent du sang humain. Sur son sein droit et plat, à faire comme une cible. Chanteuse, blonde, sèche et pourtant digne d'être rêvée, sous sa toque en vison de voyou parisien, et ses fades cheveux ramenés à la chien, l'ayant la Scala tout un soir observé. Elle allait, laissant là sa glace inachevée, partir, et le Darcourt où le Saint-Cyrien foisonne le dimanche avec le collégien, était son seul espoir de femme non levée. Quand soudain, sur la scène, en maillot, presque nue, une femme apparut, une brune charnue, les bras mal épilés, l'œil noir et l'air commun. Et celle qui partait, s'étant soudain assise, murmura, l'œil mouillé, presque ému, le beau brun. Puis élevant la voix, garçon, une marquise. Altesse, demi-mondaine en France et presque impératrice, en Russie, où l'amour acquis d'un fils de tsar la fait grande duchesse et fille de César, l'autre année à Florence et cette année à Nice. Elle passe l'hiver. Désœuvrement, caprice, par ennui du sterlet royal et du caviar, délaissant le pays où fleurit le boyard, pour la ville des Grecs et des mères d'actrices. Là, dans un rocking chair, le long de la journée, assise et regardant la Méditerranée, elle songe, indolente, au quai de la Neva. Et, chaste courtisane et pensive étaillir, fidèle au prince aimé, qui vers lui l'éleva, elle rêve au palais Ivanov et soupire.
raffinée. Un beau soir, à Luchon, la grande tragédienne eut ce caprice étrange et digne assurément d'une reine d'offrir à quelque obscur amant de la rue une fête adorable et païenne. Je veux qu'un homme, un rustre, à jamais se souvienne de l'odeur de ma peau, de mon enlacement, et garde de ma chair un éternel tourment, comme un mortel, aimé jadis d'une olympienne. Dit-elle, et de sa main savante et raffinée, la séance d'amour fut bientôt combinée. Un guide, un Toulousain au front stupide et doux, sous d'épais cheveux bruns, de noir devenu roux, au grand soleil, l'avait conduite l'avant-veille, au crabioule, au picotin, une merveille. Et la dame, au-dessus du gouffre en entonnoir, où le torrent d'enfer mugit, blanche fournaise, d'écume, avait dans l'air, odorant de malaise et de pain, remarqué cette brute à l'œil noir. Le guide au rendez-vous fut amené le soir. Sous une lampe astrale à clarté de braise, dans un boudoir obscur, la dame en japonaise, de minuit attendait. Dans l'ombre, un encensoir exhalait à ses pieds sa fumée en spirale, et la dame, entrevue à travers la vapeur, comme une vierge au fond de quelque cathédrale, apparut au beau gars si svelte et si spectrale, sous son rouge et son blanc, que, béant de stupeur, le rustre, dès le seuil, à l'entrée, eut un râle, et devant tant d'après-partie, il avait peur. En ménage. La maison est charmante, à 2 pas de la plage, et la femme encore belle et l'homme à cheveux gris, dans le jardin planté d'ifs et de tamaris, y font 6 mois par an paisible et bon ménage. Sans enfants, occupés de leurs 2 chiens chéris, Boabdil et Mirza, loin du vin commérage, de la petite ville, en couple heureux et sage, ils vivent là dans l'ombre et les yeux attendris. Et cependant la femme à l'humble et sobre mise, à la police inscrite et jadis compromise, dans le vol des saphirs de bord bijoutier, puis fille du Chabanais, a bu toutes les hontes. Et l'homme à cheveux gris, à Monaco croupier, prêtait au décavé en détroussant les pontes. Critique. Au bureau du journal, le poète critique feuillette sans le lire un volume de vers. Arrive, m'as-tu vu, le roi des reporters, qui ressemble à Balzac. Tiens, le monde antique, dit-il en regardant le volume entrouvert. Très fort, ce garçon-là. Non, vraiment, c'est attique. Très grec et plein d'audace. Et très impolitique. Un début éclatant est un début qui perd. Je n'en parlerai pas. Si l'auteur a des hontes, en a-t-il 20 000. Alors tu me présentes? Je ne le connais pas, mais c'est aisé, mon cher. Allons, c'est 25 louis pour la fin. Dans 1 heure, je t'aurai bâclé ça. Poème de la chair, rime d'or, un cliché. Cet oison-là demeure.
gloire, on le saura. La réclame, peut-être. Ses cris, ses roquements, ses grands yeux de métal, bilieux, ses cheveux noirs mangeant un front brutal, et bas, l'ont fait un soir son poète et son maître. Il a les éditeurs, les journaux, le bien-être, une juive aux bras grêles embaumant le santal, songe, esclave, à ses pieds de prince oriental, il dit pour lui le chant d'Attila son ancêtre. Pourtant, jocond et triste et maudit son destin, dans Paris, sa conquête, où, beau comme Panthée, il est le dieu du soir et l'homme du matin, car au fond de son âme il se sent cabotin, toujours, comme jadis, quand au quartier latin, sur sa porte au 6e il écrivait « Athée ». Un mâle, Rabelais, courir au jour, un vrai talent en somme, un talent bien portant, trop bien portant parfois, très malin, vrai Normand crochu du bout des doigts, aux yeux de sa lectrice il est surtout un homme. Chacun vous dira quand, où, comment et comme il eut Madame Y en mai dernier au bois. La danseuse invernaise à Germain l'Auxerrois, dans l'église, en décembre, et Madame H à Rome. Aussi l'air qu'il vous a modeste et bon garçon, en vous parlant tout bas des fautes d'orthographe, toutes les femmes du monde, il a chaque autographe. Les femmes l'aiment trop et sont d'un sans façon, mais, dit-il en bourrant sa pipe qui l'allume, heureusement pour moi, je suis homme de plume. Décadence. Ça fut sous cheveux d'ambre, aux yeux de mauvais ange, aigrat, blême et malsain comme un grand nénuphar. Poète de Lesbos, ses vers sentent le phare, le cold cream, un parfum plus étrange. Grand rôdeur de cuvette et rôdeur avec art, il excelle au poudré d'un givre d'or la fange, et l'eau des mauvais lieux, les pralines à l'orange, des poèmes douteux qu'on goûte au boulevard. Il est souple, charmeur, plein de déliquescence, joli comme un éphèbe en pleine adolescence, comme la pourriture il est phosphorescent. Mais il se connaît trop et, plein de défiance, professe le mépris de tout talent naissant et le culte des morts qu'il paye en conscience. À quoi rêvent les jeunes filles? Elle a 16 ans, l'aspect d'une rose mousseuse, de grands yeux bleus trop ronds sous de fins cheveux roux. Le père est un savant, brave homme simple et doux, mais la mère est coquette et la fille est poseuse. Les samedis du cirque et les chapeaux frileuses, les private meetings et les mails à prix doux, la pêche à 15 louis, la pêche à 15 sous, la folle. Dans la moelle, elle est, hélas, gommeuse. Elle a des vestons courts,
un col droit qui l'étrangle, une robe bridée au ventre qui la sangle. Mais elle sait au bois montrer le duc mignon. Elle sait prononcer « Ah !» d'une voix exquise. Rêve d'être célèbre ainsi qu'une marquise, tarée, et met du crin dans l'or de son chignon. À quoi rêve l'amour? Ils reviennent tous deux dans le chaud crépuscule, par le bois de clameur. Le mari jeune et fort travaille au ministère. Alerte et sans effort, il porte sur son dos mademoiselle Ursule. Mademoiselle Ursule a 5 ans. Elle dort. La mère, blonde et mince, en grand chapeau de tulle, pas trop coûteux, les suit. Un vol de libellules, lui dans l'air, le ciel est au loin d'ambre et d'or. L'homme sourit, heureux, la brise est embaumée. La femme, elle, est pensive et rêve d'un camée, si joli, le profil d'un César, mais si cher. Le voisin d'en dessous, le gros qu'on dit si riche, la regarde toujours avec un œil si clair. Mais wesh, un vieux garçon, pas blanc, roublard et chiche. Assomption, humble avec des yeux blancs, confite en sainteté, rendant le pain béni, assidu confesse, dame du Sacré-Cœur, édifiant les messes, c'est l'exemple aujourd'hui dans l'église citée. On prétend qu'autrefois dans sa belle jeunesse, elle aima de l'amour les sentiers, écartés, et ne répugnait pas au baiser, tourmenté, qu'un grand saint a traité de suprême caresse. Aussi quand pour le fils, en mantelet étroit, elle part et s'en vient d'un baiser chaste et froid, effleure les cheveux de son mari bonasse. On dit tout bas dans l'ombre, en songeant l'été, brûlant de cet hiver d'eau bénite et de glace, elle embrasse le front, Jérôme, elle a monté. En famille, du frais boudoir empire au grand salon Louis XVI, elle rôde, inquiète, et de ses doigts tremblants, fleurit d'œils musqués les vieux sèvres galants, et de grands iris bleus la vasque japonaise. Sa bouche à l'incarnat l'odeur d'une fraise, très svelte, en satin mauve, avec un fichu blanc de mousseline. Elle a l'air naïf et troublant, un chaplain descendu vivant de la Simèse. Debout depuis l'aurore, elle épie, elle attend, au fond du grand château, dont elle est héritière, son cher oncle et tuteur, vieux banquier protestant, qui la traite en enfant, pouvant être son père, et qui le soir au lit, en sueur, haletant, à son grand désespoir, ne peut la rendre mère.